Ал жақын елдер мен қоса халықаралық қауымдастықтар да Қазақ елін республика күнімен құттықтады. Солардың бірі түркі мемлекеттері ұйымы. Еліміздің бастамасымен құрылған ұйым бүгінде түбі бір түркі жұртының басты интеграциялық мекемесі. Түркия ынтымақтастығы бас ұйымы құрылғанының бастамашысы негізін қалаушы Қазақстанның Мерекелері ұйымсыз үшін аса маңызды. Осы орайлы сәтте баршаңызды Қазақстан Республика күнімен шын жүректен құттықтаймын. Барлас Қазақстан халқына өркендеп мен бақ береке тілеймін. Астанада Түрк мемлекеттерінің басшыларының 10-шы мерейтой саммиті Bağırlas ellerimizin ilgiliğine, ötetinine senimimiz bol.